إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة وفعل زر الجرس ولا تنسى دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. سلام الله عليكم أحبابي في الله، سعداء بلقياكم مجددا في هذا الفيديو والذي سنتعرف من خلاله على طريقة كتابة إنشاء أو ما يسمى باللغة الفرنسية production écrite، وموضوعها متعلق بجائحة كورونا. مرحبا بالجميع. إذن كما أسلفنا الذكر سنحاول كتابة إنشاء أو production écrite بالفرنسية. كما تلاحظون معي نص، من خلال هذا النص نتعرف على مجموعة من الكلمات، مجموعة من يعني الجمل، وكذلك مجموعة من يعني التعابير التي تتعلق ب يعني كورونا فيروس أو يعني هذا الوباء أو هذه الجائحة. إذن وكذلك بعد ترجمة هذا النص مباشرة يعني جميعا سنحاول ترجمة هذه الجمل المتعلقة أو هذه الكلمات المتعلقة ب يعني الوباء. أولا سنقرأ النص: بسبب الوضع الدقيق والخاص للغاية بسبب هذا الوباء من الضروري معرفة النصيحة لمكافحة الفيروس التاجي. اليوم سنرى معا 10 نصائح مهمة للغاية لتقليل مخاطر انتقال العدوى لك وللآخرين أثناء تعلم المفردات والتعبيرات باللغة الفرنسية بالطبع. إذن بسبب الوضع الدقيق، إذن سنحاول en raison ليس يعني ترجمة مباشرة ولكن ترجمة تقريبية وتفيد المعنى. en raison الوضع الدقيق يعني ممكن الوضع la situation délicate et si particulière والخاص للغاية بسبب هذا الوباء. ici et si particulière بسبب هذا الوباء. إذن يمكن أن أقول dû à cette pandémie. هذا الوباء هو pandémie. إذن سنضع فيرغول كما أشاروا إلى هنا فيرغول. إذن نحن كذلك سنضع فيرغول. pandémie من الضروري معرفة النصيحة. donc elle est essentielle ou bien elle est obligatoire ou bien elle est essentielle essentiel de connaître معرفة de connaître quoi de connaître نصيحة أو النصائح. إذن de connaître لمكافحة الفيروس. إذن هنا سنكتب نصيحة de connaître. ما دام أن لدي 10 نصائح إذن سأقول النصائح، معرفة النصائح. de connaître les conseils pour lutter contre مكافحة الفيروس التاجي. le coronavirus le coronavirus. إذن سنضع point d'exclamation، علامة تعجب. اليوم يعني كثير يعرف اليوم بالفرنسية هو aujourd'hui فيرغول كما وضعوا فيرغول. نحن كذلك سنرى معا إذن سنرى معا nous allons ou bien pardon nous allons voir ensemble nous allons voir ensemble
ensemble, ensemble. Nous allons voir ensemble, ensemble. 10 نصائح 10 conseils 10 conseils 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 très important très important très important très important لتقليل مخاطر donc très important très pardon important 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 لتقليل تقليل هو limiter afin de limiter limiter تقليل يعني مخاطر انتقال العدوى التقليل يمكن أن نقول de limiter au maximum au maximum les risques مخاطر les risques انتقال العدوى انتقال de transmission de transmission pour soi et les autres والآخرين virgule إذا سنضع كذلك أثناء التعلم tout en apprenant أثناء التعلم مفردات والتعبير tout en apprenant du vocabulaire et des expressions en français bien sûr tout en apprenant apprenant du vocabulaire et des expressions en français bien sûr bien sûr إذن سأقوم يعني إشارة على هذا النص سنقوم لاحظوا جيدا الآن حولت سيلابيزي حولت هذه النص إلى أصوات بواسطة هذا البرنامج الرائع إلى أصوات منطوقة وأصوات غير منطوقة لاحظوا المكتوبة بالأحمر أو الملونة بالأحمر منطوقة والأزرق كذلك منطوقة الملونة بالأسود غير منطوقة en raison de la situation délicate et c'est particulière due à cette pandémie il est essentiel de connaître les conseils pour lutter contre le coronavirus. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble 10 conseils très importants afin de limiter au maximum les risques de transmission pour soi et les autres tout en apprenant du vocabulaire et des expressions en français bien sûr. إذن سنقوم الآن إلى ترجمة بعض يعني الكلمات إلى من العربية إلى الفرنسية الاحتواء والحجر الصحي نسميه le confinement بالفرنسية le confinement le confinement التباعد الاجتماعي le confinement إذا الكلمة الأولى le confinement إذا الكلمة الثانية التباعد الاجتماعي la distanciation
إذا كان لديك أعراض مثلا جملة إذا كان si tu as des symptômes si tu as des symptômes si tu as des symptômes إذن مثلا هنا اغسل يديك se laver les mains اغسل يديك lave tes mains ou bien se laver les mains en général غسل اليدين غسل اليدين se laver les mains se laver les mains إذن هذه الجملة السؤال في كوعه أو السؤال في الكوع السؤال يعني tousser في الكوع هو le coude donc tousser dans son coude tousser dans son coude tousser dans son coude tousser dans son coude tousser القناع بكل بساطة le masque لا تلمس الوجه وجهك ne pas se toucher ou bien ne pas toucher le visage ne pas se toucher le visage ne pas se toucher le visage ne pas se toucher le visage القيام بالتسوق pour faire les courses هذه كلمة تطرقنا لها البارحة حافظ على الروتين مثلا garder une routine garder une routine bien utiliser استخدام الانترنت بشكل جيد مثلا bien utiliser internet إذن الاحتواء والحجر الصحي le confinement التباعد الاجتماعي la distanciation si on veut parler de ce mot ou bien ce nom en général il est conseillé de garder 1 voire 2 mètres de distance entre les gens que vous fréquentez pour éviter de se contaminer même si dans votre pays le gouvernement n'a pas pris cette mesure. Faites-le, vous contribuerez peut-être à éviter un futur confinement. Vous voyez, donc, je viens de s'exprimer dans la distanciation. Au niveau du français, par exemple, distanciation qui vient de distance, n'est pas un mot courant à la base. On l'utilise souvent dans le monde du théâtre ou du cinéma où elle désigne plutôt le fait de créer une distance entre son personnage et la réalité. Pour un acteur, par exemple, c'est ça la distanciation. هذا يعني تباعد الاجتماعي هذه الكلمة تستعمل في المسرح كثيرا ولكن نحن نستعملها هذه المرة عندما وجدت هذه الجائحة. Par exemple, إذا كان لديك أعراض si tu as des symptômes qu'est-ce que tu vas faire ماذا يجب فعله tout d'abord ne panique pas يعني لا تخف
suis les consignes par ton pied de résidence en général, ou recommande d'appeler un numéro spécial mais de ne pas aller tout de suite à l'hôpital. لا تذهب يعني مسرعا إلى المستشفى. أولا اتصل بالرقم المخصص الذي وضعته الدولة من أجل ذلك، إلى غير ذلك من الأمور. إذن يعني أرى أن باقي المصطلحات كلها سهلة. أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم وأن نفيدكم بقليل من المعلومات. لا تنسوا مشاركة الفيديو والاشتراك في القناة وترك تعليق في آخر هذا الفيديو. جزاكم الله خيرا.